peb tuaj txog rau ntawm lub tsev dawb ntawm no. Mus saib zus nrad zus thiab los. Tuaj txog qhov ntawm no neeg tuaj ncig teb chaws coob kawg. Ces kuv coj uas cov me nyuam tub nyab thiab ntxhais, tub tej ntxhais tuaj hauv si. Peb tuaj txog rau lub tej, lub White House nyob rau ntawm no na, no yog lub White House na. Ces peb tuaj saib, ces cov me nyuam kuj nyob rau ntawm no thiab neeg txawv teb chaws kuj tuaj thiab. Tsis paub tias ib txhia kuj yog neeg nyob rau lub teb chaws no thiab ib txhia kuj yog neeg txawv teb chaws. Nej tsav los ntawm no los yuav thaij duab? Nqa nej cov khoom tawm los no lawv thaij duab. Thaij tas tawm lwm tus ho yuav thaij thiab. Ces sab pem no lawv ua ib qho chaw rau cov neeg los tuaj zaum cov ntoo, tej xyoob tej ntoo. Ces lawv kuj tso rau ntawm no es kom cov neeg tuaj thaij duab los ho tau thaij thiab ho tau chaw zaum ua si tej no thiab. Lawv kuj Ces neeg coob coob kawg nkaus na, tsis hais tus laus tus hluas me nyuam yaus puav leej tuaj. Pais los tod. Neeg coob heev na. Neeg coob heev, tuaj thaij duab zom zaws rau tej no na. Ces qhov no kiag mas thiaj li pom tseeb tseeb os, qhov no. Tub, nej thaij duab los nyob qhov no thaij thiaj pom zoo ntsis. Qhov no thiaj pom kiag zoo. Ces peb tuaj txog qhov chaw ntawm no na, qhov chaw no kuj neeg kuj tuaj ncig coob kawg nkaus thiab. Tsis hais qhov no tid mas thiaj pom zoo os. No tsis yog, tsis yog. Nais tuaj pem no thaij los tid thiaj pom. Neeg tuaj coob heev na. Ces thaij thiaj pom. Tsav kub dhau tas li xwb. Thaij ib tug zuj zus mas pom, koj meej nej pais nyob nrad thaij pais. Thaij tas, koj meej pom khuam puas tod. Saib, tshav kub dhau, tshav kub kuv cia li tsham tsheb tsheb thiab. Ces neeg tuaj puav leej tag nrho, leej no tod puav leej neeg tuaj ncig saib na. Ces lub teb chaws peb nyob no ces yog lub teb chaws no na, ces lub tsev no yog president nyob rau hauv. Coj mus tuaj saib, tsis hais neeg India, neeg Suav, neeg los neeg kuj tuaj thiab. Ub, neeg tuaj coob kawg nkaus. Ob tug nkaum tom no thiab. Tub, neb tsom lub koob no es tsom tsom ib pliag mam li tuaj, es peb thaij duab tod. Thaij los. Ib ntsis tsis thaij ces nyiam lub pob liab liab na. Tuaj tsis os. Thaij zoo ko, thaij zoo ntawd, thaij kuv ko. Tsis tau. Neb ces kav liam tsis tau tau. Tsuas nej peb laj laj tod koj li os, rau koj xwb. Nej tsis pom Alex tuaj, Alex tuaj yuav mam coj Alex mus da dej. Why Grumpy doesn't want to move? Tsis thaij tag no no ces mam li thov ib tug neeg pab thaij tag no peb pem li. No nyiam cov khauj khauj no. Tsis koj ntev dhau ne. No ces tsev dawb tsev no. Saum kawg puas yog? Yes, I am hot. Koj lawv tau nej dhau. Lawv twb tshuav ua ci nrad. Nej tsis tau thaij ces nej nyob twm no. No muaj tuaj neeg ntau ntau. I know, like, we can't go in. It's too far. Tej los ua construction no. I don't know why. They said they had to tighten up security or something. Oh, missing two. There we go. One, two. All right, let me try and get the kids. Yeah, we got it. Why he's rolling over there now? Hey, you don't look somewhere else. Look, he rolled all the way to the door. Can't move now. For real. He get to go outside, so he's happy now? Yes. Tso koj mus kiag kiag. This boy. He'll cry so he gets what he wants. See, he only wants to go outside. Look. Look.